Wadidaw, teman-teman, lihat. Kita menemukan tumpukan mainan sangat berlumpur. Lihat, semua mainan yang ada di sini berlumpur. Oke, teman-teman, sekarang kita ambil keranjangnya dulu ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Ayo, teman-teman, sekarang kita kumpulkan. Widih, berlumpur semua, teman-teman. Wah, warna coklat, warna biru. Hehe. Ada warna pink. Wah, besar sekali mainan ini. Wah, seperti ada mainan hewan ya teman ya. Wah. Nah, seperti ada mobil balap. Widih. Oke, warna merah. Ada helikopter sepertinya teman. Ada eskavator. Nah, ini mainan yang terakhir ya. Oke teman, lihat semua mainan yang ada di sini telah kita kumpulkan semua. Sekarang teman, ayo kita cari air bersih. Wow, lihat teman, kita di sini sudah ada air bersih. Oke, sekarang kita bersihkan. Ada doser teman-teman. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Ada helikopter polisi. Gokil. Oke teman, kita bersihkan topeng ini ya. Wow, telah bersih. Ada topeng Batman. Mantap. Oke, kita lanjut dengan mainan ini. Hehe, besar sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, langsung bersih. Ada sepeda balap. Wow, gokil. Oke teman, kita bersihkan lagi. Wah, lihat teman, palu apa ini? Ternyata yang ini palu Thor. Keren. Oke, kita lanjut lagi. Wah, warna merah ya. Kita bersihkan. Wadidaw, langsung bersih. Ada kereta api cepat teman-teman. Nah, lihat teman. Wah, sangat berlumpur teman-teman. Ada bus kota teman-teman. Yang berikutnya lagi teman. Wah. Ada krokodil teman-teman. Atau buaya ya. Gokil. Nah, yang berikutnya lagi teman. Hehehe. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini tank baja teman-teman. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Lihat teman-teman, sudah bersih. Ada truk molen. Wow, mantap. Oke teman. Widih, ada mainan karakter sepertinya.
Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini Thor. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, kalau yang ini Spider-Man. Gokil ya. Oke, kita lanjut lagi. Ada mainan ular teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Seperti ada tembak-tembakan. Kita bersihkan sampai bersih teman ya. Nah, lihat teman-teman. Langsung bersih ya. Oke, kita lihat. Wah, kalau yang ini tembak-tembakan sniper teman-teman. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Nah, sepertinya ada mainan eskavator nih ya. Oke, kita lihat teman-teman. Widih, benar sekali. Ternyata yang ini beko eskavator teman-teman. Warna kuning. Mantap. Oke, ini mainan yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan ya. Wah, lihat teman-teman. Sudah bersih. Kalau yang ini mobil balap teman-teman. Wah, mantap. Lihat teman-teman. Semua mainan sudah bersih. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di subscribe ya, tidak ketinggalan video terbaru. Oke teman-teman, sampai jumpa besok lagi ya. Bye-bye.